Mencari batia rancak ragi badan lapua di kadayan musim pabilo karang Bali badan lapua di kadayan musim pabilo karang Bali. Dulu di kabuang jadi itu badan talata di sitele kini tiado kurang nakago kurang lima buah lagi lere kini tiado kurang nakago kurang lima buah lagi lere. Seisuak bameter dikiraikan ini sajangkan pun indah nampak alamai kasan say nyoko badan lapuan lalamu detalata alamai kasan say nyoko badan lapuan lalamu detalata. Onde toke tolong latenggang elola kambang-kambang juo mantang ko cita usah dibuang iswako ado kagunonyo mantang ko cita usah dibuang iswako ado kagunonyo. Seisuak bameter dikiraikan kini sajangka pun indah nampak alamai kasan say